o te manatu I le nei tau afiafi, lea ua toai manu, le sao lana fionga, o le afionga I le whaletua ia Malia. I le malumalu sa whapenao na tautua ma au nai, le malumalu o sa ngato Iosefo le whaingaluenga, ia malo a fua I lau maua pa ia mawalunga o tātou e kalesia mai maunga tele se o lava I se me mea. Ta tonu le sa o tō whano no manu a wāre whai ngā malanga I le ala. Tutu la au whamanuiti mai o le sa o la nā fionga I le wharitua. Ia leo o tātou lau lua whasilwhai ma ngā whatau soifua mātango fie. I le anga le lei ma le lufi lufi lima le lei o le atua. Leo o toai manu le whatau tainga. Ai tali tonu le whamoe moe. Ia ono le porkalame lava ia o le whamoe moe a wale family service. Ia e a mata I le taulanga pa ia o le misa I le itu lai wha. O lona winga e tā loa le itu lai wha. A mata loa le taulanga pa ia o le misa. A mai a le taulanga pa ia o le misa. Ia o lona winga o sa afi afinga, ma moonga, ma viinga. E a wala no tatu tinane. Ia e ala I mori mau. Ia e meise foi o viinga ale a inga pese. Ia pe o sport kalame lea leo whaatatia mai e lana afionga. Ia to mata. Ia a wale whamoe moe o le nei tau afiafi. Ia e meise foi o le tātou osi osi ngā whengainga. Ma lana au auna o le sa tautua matavela. I to tonu o le tātou e kalesia. Ia e pe o se whairoanga atu lea. E tāloa le itu lai wha, a matalia loa le tātou taulanga pa I o le misa, a mai al misa o lono winga o mori mau, o ai lava se fia mori mau, ia maua le awanoa, ai o le astofi lava ia, ua nā o le afionga lava ia Toomata Sunu, ia e whapea foi lau susunga, ia o mori mau ia o le astofi, ia wā tātou te saafi whasoa ai ma saafi te tala. Ia ona o le tau au ngā ina o le soifua o lana au auna sa whapena o na tautua matavela I to tono o le tātou e kalesia. Ia o nai whaasisilanga ia mo le pa ia malmamalo le tātou e kalesia. Ia mo le nofo malama lama iai. Ia o whapena o na tātou whaasauni atu. Taulanga pa ia o le misa. Malea nganga I tumu le whaloalo. Whaaftai.
mātou le li e male anga uma. Au mai e mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Pasa mātou male anga sala. Pui pui mātou mai atu ngā lunga uma. Au mātou whātali tali atu ma le whāmai moe fia fia. Mo le toia fia mai o mātou whaola. O Yesu Keriso. Yesu Keriso ne whai atu i o apostolo, o te tu atu i atu o tolo file mu, o lo file mu o te whai atu i atu o tolo. Awane e sila sila mai a mātou ang sala, a li whātou tua o lau e kālesia. Mai e au mai e mātou le file mu, ma le tasi o lo malo, le au e soi fuai mo le whaavavau lava. Amen. Ia tuma pe i atu o tolo malava, le file mu mai le li. Ia pātasi o ia manoa ngā. Leo fōfua i whailongo le file mu o Keriso. Whauta ia Yesu le nei, whauta le tamai mamoe le atua, o ia lea nā tawesea ngā sala le lorangi, manuia i tātou a wala au lia le tāle suanga, a le tamai mamoe. Lea li ie o te lea o ngā au ne ulu whale mai lo whale, a e tau lavo o lau te lenga, malo lo ai lo wanganga. A vele tātou tāle sua le tino ma le tōtu pa i o Yesu, mahala tātou te mauai, le ola e whaavavau. Amen.
ia tātou te tau. Lea li ia lea tua, o lo walo Yesu Keriso na au maia ia i mātou sa kalameta, o lo na tino malona toto, e pui pui ai mātou la mātou malanga o le wha moe moe i lo mālo le langi. Ie alo whangia lo mātou uso o le tua whawhine, o le tina o Malia, le na awai le nei tāle suanga pa ia, ina i o atu o ia le tāle suanga le ola e whaavavau, o saunia e Keriso mo i mātou. O la mātou o lenga le nei, o na o Keriso lo mātou wali i. Amen.
Pa ia o a inga na lua. Yo tu tele mo tu tau lang. Wa e whailo fo i le nei wa inga o le afiafi o leo e mori le nganga whaftai ta maus taulanga ta mapulu le mtanga luenga. Ia wā le taulanga o siosi. Una iai leo le mātu manatu. Ia leo le a whasa whanga solo a tātou mori mau. Ia e maise foi o a inga na lua. E maise foi so o lama stasi e fia mori mau le tātou e kalesia. Ia ngā lau sa afi whasoa. Au tātou iai le nei lalolangi. Sau tātou ngā lulu e ai malu tātou tina. O lo o to uso o se tua fine. Sa whapenao na tautua le alo. I to tonu le e kalesia ila na au nanga. Ai maise foi o lana matafa i o tausi. Ia le awa noa le nei. Ia le a whapenao na tuina atu. Ia awasa a fia finga. Mori mau i tātou tina. Tuina atu le awa noa. No fupe ma wa ya to e pe le o sa u mai ni se ta to mo mau ia ai ia o tula ai malanga ngal fa alo fa tulo le fio yesu le ukalesia ia e tula ai malanga ngal fa alo nei tula ia e pa se fo se mo mau pu lava ia e tu sai fo i male maftanga male usole ia malia ia ole mama maftanga mai malia ia a mata mai lava tonu se o mātou a inga. Ia, o te ia o lava ina ma whanwhana ma mawhtanga ina ua maa oi maalisi. Avea maa ua matina ma oi avea maa whanau i maalisi. E o maia ma pizza, o tio. Ia, te le lava o tae au mo teo le pasi. E, whaatali le pasi ia ona mātou wolo laha ia lea. Ato atuma, ngofol maaketi. Whaatau mako pepa panti eke. Ia mako wolo lai mako sa vali lo ile a onga. Te leo tae au. Ia e eini se o tae au o te lea o mai. Ia ai. Lau vili a lea. Lia. Se o uso alo faifo se o wha ngau va aifo se o wha nau. Ke lea vanoa. Ma ia wale lei. Ua o tu uanga. Lia. Alo faifo se o uso se o wha ngau ke lea vangoa. Ia wale lei. O le tali lava lea ilo na loto maulalo file. Le wha apea mai awhi e le pei. Ai lana tali ia wale lei, au ke popoli. O le maa maftanga mai oi, e ona e fo i oi le a om. E pei asa u, pei matua ia tia. E awea ia ila ufa alo pei matua ia tia. O ani mea whaia le a onga, ia, e taulongolongo mai lava ia tia o me whaia fono matua me wha apea naa. O mea le vasenga o misa o mea uma. E vili mai lava e whaamanatu mai a tia o pea o lea wano o te alu lea onga. O le misa ta maiti, o le taulanga, o le mafti, o mea uma ia. E peo se tangata e whaamanatu mai a tia. Ia e peo langona i lava lo u. Ia ua maua fo i le tala. Ia, o le toi whelo ai muli lava lea i le uso lea i le po. Po lea songa fua. Ia ai malanga lo i le wawea o le aso lua. Ia,
na mātou o atu ai fo i mali. Io ngā tai whonu mawhtanga tina, ia mali uso fo i aso se. Ia sa, le iei se manatu o taimi ia, o le uso ia Malia. Sa tau whaatau lawal mātou o ina ua. Ia e peitai. Musu ia lava le anga pa ia o mātou tangata, whaalotu te le ina lava i mātou, ia na mātou o atu ai. Peiloa i le uso. Ai sa le lava se manatu o taimi ia o le alu aila na malanga. Ia ai pangalea, ia le lava se se whailotu. Ia ei foi ona tu vai. Ia Malia ma o mawhtanga. O se tangata a le fia, e whai mai sa o lava ia teo. Ia e pei fo ia e whai mai sa o a ia o le mea o te lo fia ia oi. Leo ele kapenga kamale lakul kamale le se kaulanga lakul leo umalengo wile e pe o te mai ate o na winga ia e se le whaangalo ngata ai ia e o te ono sa e wha ia Malia fo se uso tango whai fo sa tupe se ia walwatu ia o Malia a mato wo fo il pasi tae au e o te e le se tangata e kape ava ai atu lawan me whaale tonu ia e luato ia taimi lalo na leo le fia ia o na winga ia e whaangalo tai ma ua mawhtanga, ma ua lawa mawhtanga Malia. Ia pe o loo tula ia tulea. Ia Malia, ia sauwia ina alu. A tonto ua whetau ia lau malanga, ia alea ua koea o tio leu la vale lei o lea onga la lei se se whaakinga kalinga ia oele vili a koe kaukua ngā se o whaangau. Ia, a fwoi se whaale tonu tā mawhtanga ia. Pamanga lo mai ia ai alu ia manuia lau malanga alu fia wa ei ao lo watua ia manuia tele lau malanga tafi mala lau malanga uso ia alo fampea mo oe ia so tai mai manuia O te tūlai ma lo whaalolo tele lava, i le paia maulunga, i le au whaitaulanga. Mai se whail ma ave ese ua tātou mafuta, o ne ole malanga le whine a Maria. O te whaatulau whoi, i tūlanga le tātou malu paia, o le alea whaina lea i se tūlai atu, o se whatau wa. O Maria, le whine o le usu matua. E lona lua Maria le whanau o le awhatanu. E lunga isi umo o le mele o te iai nei. O lua i tangata lava na nofo i nā le nofoanga lea. O le usu o lea matupu. Le whanau ina i a Maria, Paselio, Matalima, Seiuri Mika. Ia matamaitai lea e mau Paolo i savai. Ia, teilo ni mewa ngā lotu ni siwa, sa fuel matua. Se ainga fia le matou ainga. Pei tai na ua tupu le ainga, ia na amatalo leo na alu le intia ia e sa ili le nofuanga e atina e eilo na ainga. Ia, ina ua o to e fo i mai le malanga tu fo i fafo. Ia, sa matou whailoa e fo i Matalima, matou le papa pa o, ia matou tau mawhai e whai se mafutanga fo i le tu whaatasi ei matou i se ainga, ia masau nia mo whaalawelawe whai tono le ainga o le nuu, ia ma e kalesia. Ia ua amata nei lale na wha moe, e uina le i malosi. Ia ai o lo tau mawhai pe ia whaaleleia seo matou ainga e tu whaatasi. O te moli mau le alofa o le atua. O te moli mau i le maniu o lo tātou tōngi ola.
ona au mai ai le whaamoemoe mo tātou ina ona toe tū manu mālo Iesu Keriso. O mawhain tātou maua le whaamoemoe tātou te toe fo'i atu le ainga e whaavavau. E ui na ua whaanoa noa le ta oto mai, ai tātou te fo'i umalava le awala le e tasi. E le aila se whaanoa noa, e le eise loi mata malingi, a wā ua au mai e le li le whaamoemoe mo tātou uma, ina ia tātou te fo'i atu le ainga. Tō mata, whamarulu atu pe a whai eise se o Maria. Whamangalo Maria. A whai se Maria mātou lawana. Tō mata mātou te alofa pea. Awane e motusia. Sa iri se sisoa ai tātou te whaatasi lava. Ai fia sau i ea whapenao na tātou peosi o sia i pea i tūlanga o le mawhitanga whale ainga. O te mori mau le alofo le tua, ma le tō ngiola mana Iesu Keriso, o mai al nafa mo tātou, te alofa tele si o tātou mawhitanga nei, le ngā te le tātou ainga, i ala au whaitaulanga, o lo lato alanga ina le upo le ola, whaina wha amawhana whana ina i tātou, o te tu ina atu ele nei mo le mau le suafo Iesu Keriso. Amen. God is good. All the time. Pa aku pe kau fe o me mo le mau. Amen. Paptai le avangoa fa pe na ona mau nei tu lai fa se mo le mau. Ia i le usto fo i pa pe na ona ia i le nei. Nei a fiafi. Kau su e se ka avale sa o ngei ke fia awai mai ke fia sau ke moli mau le aso le uso. O ngei aso ele o se aso e kako ke fa ngoa ai o le aso e fa pena ona tatou oli ma fia ai pe ona fa mele tu sinal salamo. Salamo e tolis for my fa, Psalms 34 verse 18. The Lord is closer to the heartbroken and saves those who are crushed in spirit. Lono winga, ele on faintu la fo ina tato ele atua fa noa. El mama ftanga ma le usolea. E makua fa closer e mafkanga taluai ona wa ese nge vai kaimiwa. O ngofo fo i o le si tu wa fa pena ona no fo a o ngai nei vaita. A le mama ftanga ma le usolea. E o se tangata e fautua. Ya so ia se iko e au maisinga kala mai tuat. A so ia o faile Bible study Williamu i kua fale o tinaya li tia mala spupa. E kua kwa ma ko fati. Kusala lewa umala ukala wo e fai mai lo uso. Ka o ngei fai ele o night kuinga. Aku manga ia fo. Kei minga i lo tau langa tala vo e se fo ia ele ia afia ke le fa fika uli o le langa. Na. Ma o ila ele mo se uso le. Kusala le lo e ma ku la ke ku wo ma ku nga. Au fa long ku manga ia pespesenga i kuinga. Le uso le pese fo ingale va mai solo i lalo pa o Jericho. Le si vai. Ai ke o fo lenga me o la. La wai ku inga se uso le. Kusala e wa ku ia se tu ngani fo ia tonga faua. E la ku e wa puli a ku tamai la ku su e po femelo ke e. E la ku. Ia lo ke siva mai inga o se mea nga fia ia le o langa ai ina wa malelele po nga o fai fong kakalo fa amau e male ana pongi umalo masa vali po se meo le afole lima pela akale ongo ma ke kami mai la au kafalfalo le au wili
Fale le sima to ainga. Ma ke oso mai ngā Malia le ma ke o mai. Ai o mai lo male ka avalea tinai a mia. Tai atu pita. E o mai ngala ma ke sava vali. A woi ai vele o ke ngianga o ma ua. Pa me ye ka ingo e. Po feme nga iai. O kele kuanga kala e sikinga. A wa le keiminga e se le fainga tai o loko fo o mātua pe ama pe nisi e kalesia. Ai me se lava le ne e kalesia na o lai fo ai. Ma le uso fo ilia. So se mea se e kupu ia kia. Lo tangata. Ke wa aio he umai le se me lilo. E makua i loa umai. Ai me se alo ki ngai alu fai ai. Ke vai o tangaka le ka kele i sau le loku lai ka ke sau malaka Malia. E ka kala e whika i whawhi olo Malia. Mai Malia. Turi kongi ele se Malia ke ulai. A pe ngale le o langa o le na mato feola mai ma le uso lea. E se fo ilunga ia ngau ka inga. O se kangaka e vange pe nganga mako e uma kei minga mo ke whaakasikasi ma le uso ia ki me nga ma le uso fo ia matalima. Ke va ai po uma e mau ke momoe whaakasi i le whale fo i olo whapenao na no fo ai. E manga ngua le whai a mako ukala e le fia ai. E se fo i alonga ia kangaka ia i mako e whaukua o se uso vainga le manga o e ka o mailo ka ingoa lai le whaapea ma whaapea i o lai ioi. Ka ke ika i resi kaimi. Se a lea ia pe fia ngelu pe Ai ina ua makua ma kupupua ele leo langa le tangata. O kailoi la ia le ese fo i se mea alofa la ia ke ia. Ke lo ele aso lua. O ki kilo mai ai i poste ko akulunga se mato ainga. La wo koe wakul fal mai da so ngafua le holiday tina. O whaapelo aso lua la. E umalolo kentino walu loi e asi ke alu ke fia o e fal mai. Ia e peita ia wale i sea vangoa. Waile, o le mawhelo inga muli ia. Ala kua ile whailo fale inga, whailo kentin falo le malo. Mai kao se, mai se sa avalia. Se sa avalia to mata i dunga la ele. E falo le malo. Ma ola ia lea. Whaukua mai e kia, whamai. Honge ingalo ia ki oe ia mātua. Whawhikai ngai whio lau mākua. Amu ia oe wa mātutua lau whanau. Ea. E whaukua mai whapenga, kwa i le mawhai na tau while malingi o loi mata no vili mai fo ia i se uso matua ia Katerina. Kalo whai si uso. Kalo whai ia ngai o wawenga alu ele i sele, ele i vaai manuia, whapenga hawha manguia ele atua le atali. Oe kasi alangkam. Ai o se uso fo i e whai whangau. E whautua awal kankalea o le ki ngā kausiri ala o kama makua. A venga la wakali inga, ia ayo ka kalo wai whamai alang kala ia ki a whamai, le mawhai ngā misi, lau whangau kausi au lo salio e lau, papena, ia o te talo. Le ala o ke whai akua linge ia fiafi. Kongo au ka kalo, tia uso, mangui ai wo mawai se akali e fsosoa e loko alofa e uska. Lo kama leo le kama kausi a Malia. Ai tatou ainga, mai sele tamafo i sa mafuta maleuso. Ia loko kele, o leo langa ngā le kau ke iai. E le kako ke le mafuka i pea, e le keimi, ka penganga, vala ai. E misia lava i le lalolangi le tatou mafutang. Ia ua umona, ta pena i le atua le no fuanga le lei. Ia mo i tatou lana whanau. Hallelujah! Awange i avea ma mea kako ke whaangoa ai. Ai au tātou fia, kako loko ki kele. Awa se uso fo i ese to se mea, au kalavou, whangau Malia, ka iala le upu. E pea na mon maula uso lea. Pa pe ngā fo i anga whika e whai mea. E pea o langkama au pea whai mea ngeang, pa mai. Whai whalelei, o whai ngau keo, ka pe nganga o mea umai awa. O lo tangata ia no wola mo tupu ai i le nei kalesia ia ai ona fo i wa kako kasi ale ko le tatu ti au nai haleluia pa wole mea ta pena o tatu loto fa mama o tatu loto alo fole si ales fia ai esel ma ngai o ngai fiafi o kasko kele kako wo mai moli mau
i le aso le uso ia ka ilo e pe o kulo kai mi o le mangis aftai e pe le atua le nei afiafi ia lo fangia le atua ma wa pel malo si or tama pa longo ko le o seto le o ia ba isi kalau kama ka ifo e fa penga ngap so soangi ke oi ia fa ma fana ia meso le atali maya awangi e kan ai e fia lo loko ia oi mau se kingai ele nga o er kama kikinga kapsielo ki fa nga makalima e komu mo les kaimi amo nga kai ave fofoi o ke lo nga me nga sama ko feola malo grandmother sama ko ngofo mako e va ai fa penga isi ai no vala ona wo ese fo ime wo vala awe le tua e no fo ai makau kuai ma feola ia olo yai pele loko male nganga le ainga ia tau ina ia lofa le atua amani e tato miskai mi foi kako ka ape ia le anga le leo le atua sau kako wala ka kalo le ali ia ka mo maolea le nganga le oti lungo tato ainga fala lave tup fa fuase amen wai kere lolo kaini ia fa pena ona ma futa le atua ia alofa tele moto ia mesela vai se usole ngai afiafi ko ai fa angalonga ka ia ka ilo ye ela ngai le yo o mai angia ko ngaki ngai ke ai fa ma fana ina yuso fai malanga mai atu no mamao tu ngane le mfaina awai mai ia o lo tatoi unga lava le ia o le text nga o ka se palka la fa malia nga mai ke mai yo mai lo fa ngau awone ngalo matua la ku fo e fa mai ngai lo pisingisi ba kia ngai mea ma wer ka lai e a foi tau si fa na tau kai si aso sawe e ingu sawe puki ese foi ale finau si kanga venga le manga o se mea e fa le kong o isi kai me a vele vau ma le au kule lumal makfal kele le e alu ka amo ka kele lava ai ese le to inga tanga tele e ka mo fai ke e fa mama e o foi ai oi le mea lo ma futai malana mana mea sa wali si aso fa mai ape ka o se so angie e fa mama ia no walu ia ai ona winga na fa ngalonga ta e fa tai le atua o mau se uso vala au mai pe ona ia upo na fiong pa ia amu ia le vala au mai lona matai au lo fa pe nana fai ia ile sua fo Yesu amen. Ia mako lele ua sa ve lo le seunga ile lala ka ia ile maruka we o ka ko e kale sia ngei yonga ulanga kofi ia le foi malu le ku ngai le oa ile fio ile ngang pa ia le ukale skia ia kula imale ava kele kawai avaku sei moli mau pupu nge fia kusai for ka ko mafkanga ia male farkua ia malia ia malo ufalo ke lava o ke sau mai lai do kwangu ia la nga kinga ia sunga ia ko maka ia pole kange foi sa mafuka ia mal kinga ia malia ngei ia kaluai onga wole lava maile sio kinga ia ko kinga maku ainga onga ngai ko ngia le malfia ia sa ele anga ngai fio mai e mon mau ia le mafkanga foi fale ainga male fatkua ia maria ngei ia ele keles fam kalanga onga mako fia fa iloa vangi foi le la ka ia sio mako kamai ku o ia le mfango o mai onga kulanga di malosi ia o Maria ma ko makange ke wole saor mako fai kau
E anga ngofo mai mafuka mai ko maka de lua fesfulu ko lua su kasi. Ia mai le a makanga mai o laa inga. Ia o le mea mo ia le sa ia ngai fike ngai ngai fesese inga la iki fo le vango foi. O ngā kaimi sa o mako mai kau foi mako ia maave foi le whāloalo. Ia i le whatua mo ko maka kulou le manu ngei. Pe kai ange la inga ua iai suinga mafuka madia. Ia ngā o mako le karikongu ase i o inga kurai mai madia pe o le ongo i le kausanga mo la mafukanga. Ia o se kangaka ngā piko sili o ngā kuma alosi. Ia i kamwhainga foi se maku ainga. Ele ngā malainga ia le whawhakia ka mai fo ngei ainga e peonga iai. Ia o maaria mako o maka. Ia peo le peo langolang sua maalosi ang ngai ai se o mako kama. Ia kamwhainga fo se o mako piko la au mai lai dukuango. Ia kamwhainga se o mako ainga. O maaria ese male whamau popo. Le mo ia ele koe kau whamkalainga. Ele ngaka i kongo mako ainga i la. Ia whapea fo i la ua fo i ainga i ma ko maka i solo ngei. Ia whamalang e la le ngofuanga le ngofoi maria mko maka i la ngamu. A kou si la fia foi le mako feola mai kemio la iki ia whapenga voi lo kou soi fua mai. Ia kasi la ngofuanga sa pesa whaima whakafunganga i lava i kemi. Ia kou si sila i kemi e kanu mafuka maria mko maka. Io o whaingoan mako ainga ko ngala au e kenga. So se whainga keua so se mea e whaia mako wharisa po alawa me mo miai mo meo ngala au mko ngala au. O ia ia maalia e kua iai. Ar kasi ngā pinge whaamau ar whaamau popo ia mariko e ngā ki ngā iai maalia. Ia, ele ngaka i la ua piko. E whapenga fo i la ni mako piko i la so se whalawe lawe ia. Le kai kai pa u maalia, le kai kai whakamala maalia. Ele ngaka ia komaka. E whapenga fo ia maalia. I re kamwhainga o mako a inga i la. Ia, lango ngāre whangongoa. O ngā ua mauakala, ia, whaka okoria i le. Ngase peonga. A mia i nge le akua. Ia, kamwhai mai fo ia e mai le whamarusi au mat whalok kelenga. Ia o ngore alofa mai fo. Ia, i mafukanga. Maadio, kele long sao, kele long au ngā fo. Ia, iso mako a inga i la i luku angu. Ia, maadia, ia. Whafonga mai ngei moni mau, ia mori ako alo whaanga kele o kako ainga i lai luku angu, wale o mai lo makua, o ngō ngai kōkua ngia whale ainga. Ia alo mori mai alo whaanga ia oi, whafkai kele fo ia oi lo wanga lei, ia e kaumwhainga o kako ainga i lai luku angu, leia ma se mea, ngā whaale kongu ai, ia lau so sangi, ia e kaumwhainga o kako ainga i lai, renga kai reo langolang sua ia ko maka, ia makako ainga i lai luku angu, ia, pa ia i ainga ngarua, me se foi le sunga ia ko maka, i o kako loko kele. E pe ia hoi ong sau ngor kus pa ia. A wā o lo woki o lo manguia lea, ia o lo wola wa ia keliso lea, me la lea, kako loko kele, o le kaunga lava leo le soifuanga ngei, a mu ia maadia, ia. Lea ua a mia e lea kua, ia ka kede i whaalongo a mea o angi kala fo ie, e fesu e ngai. Ia peka ke whaalongo foi a meo a vele pulenga madu a rin fai pule i poangi meo upu ia lea ia mase mea me la lea ia kako kalo mo kako loko kele ia voi ao le li ia ki ngā ia maria ia loko kele voile sunga ko maka pe voile kako a inga ia lea mau ke ila so soangi mai foi ko lea lava se me ia o ngā ia o mako kangaka ngai kaimi ku ua i o mafukanga mani fatua ia e mako ke ilale foi ko iko inga ia so sang ya ku ko sa nginga ia de kinga ya maria malenga nga fa lol mangu ya kele ya ko sa nginga le afef ngei me se foi yo ka ku ko kai ia man ka ko mafka male kinga ya maria fa kai mara ngo
e mua na o whātulo, lea fio le Eucharistia, ia i malmal nei. E mua foi, o na o whātulo, i lea fio, o fionga pātele, sunga ti akono malwhaitua, whapea, sunga i whawhiangainga mō lātou whalitua, tupu matamali, mō lātou whaletua ai maise le pa ia lasi o mwhai ona tātou whaatasi ai. I le nei awhiawhi, ona, oni o tātou sa awhiawhinga, mō le tina ia Malia, po le whaletua, o se tasi sa avea matina, o se uso, o se tua whawhine, au nā le atua, ai maise, o se tasi sa pele ia i tātou uma. O au o le tua whine o Toomata. E tolu a mātou e matua ia. Pito si o tua whine ia whanika o le mwhaion a wai mai. Ona o lo mo foi ia le tino le malosi. Ia tō tātanga e mai tō tolu mātou mui mau. O le a whaamomu atu na i o teinei le anga ua oba lava le nervous o la ua. Ona toi whaaua o tuai lea o la umoli mau mo lo whaarua lava. Hello, everyone. Hello, everyone. My name is Teresa Satui. I am the second oldest daughter of our father, Toomata Sunu Leota. From the first time I met Malia, I quickly became fond of her. Just beautiful. She spoke softly with kindness, very calm, easy to talk with. The way Malia loved our dad left a huge imprint on my heart. I will always respect her for it, and our dad will truly miss you. Malia, you're an amazing woman, a beautiful, loving wife, and the way you loved my siblings and I made me feel so good. It is an honor that you are a part of our family, and we are part of yours. I will forever be truly grateful for your love for Maya, and your love for Dad. Rest in love now, Mum. I will always miss you until we meet again. O whalahi atu. Malo lava. Fa malulu aku le le te la fa Samoa. O la ngoa o Afamasanga Edwina Angelica Leota. O a ora fafine fa o Toomata. First of all, it's lovely being here, considering the circumstances. When we met Malia for the first time, it was an honor. It was an honor to gain another mother, because having another mother is a blessing. From the stories that we've heard so far, it attributes to everything that's Malia. She is the definition of tautua, she is a definition of loyalty, and she is also the definition of a disciple of the Lord. Unfortunately, he called her a bit too early, but he's called her to rest now. Malia has left us, but she's also blessed us with a little brother, Maya. She really touched a lot of our family. She was just so caring and nurturing, and I can see why Dad loves her so much. And I'd like to conclude with a small little song. But before I do that, our family are wearing green because, for those who don't know, it is Malia's favourite colour.
Sa moli au I talo sanga, Sano nofo fata siele nei o langa, a ole nei ua vala au ina oe, e o vaota ua leo leo mamoe, musue, foi atu maletangi, mana tua ainga lo fatali, ua vala awina e oi le tupu I le langi, o la ubenina o oi la ubele tasi, o la ubenina o oi la ubele tasi. Ia o le ato e whaawa watu, ia le mato mōli mau. Ai le I amataina la se tala, e mua na o whapea. Whawhetai, I tua ao Malia o whailangi wholaunga. Ona, o se ingoa na la filifilia e whaai ngoa ai Malia. O le ingoa ua whetau I le lei malon tangata. Malia, pe ona moli mau le lau tele, o se tangata whaamawalalo. O se tangata alofa. O se tangata to anga I le lotu. To anga I te talo, ai meise tinapa I o Malia. O se tangata e whai mea le lei. Po le a se mea e whaatino I Malia. I lau wa ai, ma lau mai tau. E whai I le mea e ngata ai lo nei loa, e whai I le mea e ngata ai lo na mawhai, e whai foi I le mea e ngata ai le whai mea le lei. O Malia, I te tonu o le mātou mawhtanga, o se tangata e whautua le lei, o se tangata e whaatupu le file mu I tonu o le mātou ainga, o se tangata pe ona moli mau mua, e le manao I se mea e whale tonu. O te masalo, ma o tari tonu, o na winga tau sa afia ia, wa ngai le loto sia matua ngane ia te ia. Ia ai pangalia, o ai la ale fia lona loto I se tangata whapea. Ona, o tātou umalawa, tātou te nau, ma tātou whi nau, ma tātou mana nao. Ia maua e lau paanga, winga whapea. Ina ia mawhai ai, ona e maua se mawhtanga, malua maua se mawhtanga fia, ma le file mu se ia o I le oti. E pei o se mori maulea, I lau tilo I le la mawhtanga, masi o matua ngane. Ese le mawhana. O te le, whaingoina Malia o se to o lua o le matua ngane. O te vaai ia te ia, o so uso la ititi. E uino matua mamau. Ai o te bili mai a so oma, ma te tala noa, e whautua mai fo ia te au, I le tele o taimi. Malia, o loo manatua mai oe Malia Leafa. I o tue sauninga, e whaia vai nu ule leimu, Mateo, Jerome, Eliana, Yolanta, Rocky and Faith, Falanika, Utisone, Siava, Eline and Noyam Perka, Gara, Mike, Jess, Charlotte, Bo, Maleki. O loo lātou talo sia mai, o toi sauninga uma, malimanuia. Pei ona o ta ual taimi mua, o Malia, o se tangata e pipii I le tinapa I o Malia. Po o ani mātou whawhita auli, o ani o mātou esenga, e paule tala Malia, tātou tuu le tinapa ia, tātou te talo I a Malia, tātou ole atu
i le tinapa ia. O lana ia lava lea, fautuanga ia i mātou, ina ia mātou maua le file mu. Malia, wa e solatu, ai momoli atu la o whaftai tele, mo le sona e tele, wa e tu umai mo mātou, a o mātou o lai. Taluai, ona o lou nau i lou tinapa ia o Malia, o lea, wa mātou saunia lou tinapa ia, e foe atu lau malanga i le nuu wa fola ina i le atua mo oe. Ia manu ia tele to e sauninga o Malia i le nei a fiafi ma isi aso o iluma. Soifua ma ia manu ia, whaftai mo le awanoa. Testing. Ea, vi ia le atua. Amene. E ui aina ese a tātou tapua inga. Ai tasi a le atua. Tau whape sau se uso matua lea iau te iloe umai le umi se mori mau. O au o le awhawhine o le uso le tamau Malia. A o soifua le mātou tamau. O le manaya i o le mafutanga. Le tau first cousins. E tau songa. O uso o matua whawhine. Wa whailangi le wholaunga le tama. Sau aso, alu aso. Wa taape, masala lau atu i lea mea ma lea mea. Wa nofo fo i le tangata i lona a inga maatia. Iei winga le lei o le uso. E le tutupua e ai maola i tutono le ainga e le taape atu. O se teine e tō anga ia e te o le manumango le atua. O le tō anga ia i polokalama ma mea uma le lotu. E le teimi na whai mai e sio tama. Wa le va pe ane, le wa lima se fulu mo tupo tausan. Ai pe ama se fulu fitu a o wa oma. Te mana tua pele upa sio tama. E ese le teine le leo Malia. Ma i mau pe ana e pe o Malia. O vatele e ese a Malia ia ese a. O winga ma me ma ai mata. O inano tai loa ai o se teine wha mau popo. Ila ngā luenga le atua. E uia ngā o te lei i loa e a uia se teimi na whai ei sona to alua. But I believe and trust in the Lord. Lona winga no vaai ai. She is a daughter of the King. E ai ona winga e, wo vaai le teimi le nei le ngā luenga le atua. No whapea leo lo lotu. O winga la ia sa mo o iai sio tama. O winga le lei. E whaonga ina. Ai ale atua malona fina ngalo. O winga na le uso lea ia Malia. Sawi loa mātou mafuta ai sio mātou ainga i solosolo nei. Malawa atu sio uso i le aso tofi, aso whareire. Papelan talo wa ma ia Malia. And I went like, yeah, we asi. So oi nei te nofo i le ainga. O mātou e aitau malele. Ai whate ia ina wā mata le vai aso. Ai whapea mai sio dora lea wha mai o whano, wha mai wā mani o Malia. Tona na wiwa le mana mai. No wha ma whau le loto, ma misi a lofa, ma talo o whae, ma lofa pea.
Ona ele to ye se mafutanga. Sa ele te me pe ona mo le maule uso ya Katerina. Sa mafetau ele te vatulo na alo. Te le ai ala ilo na alo e te ufe mai na la te vatulo na sani la ona. But I see the kind of woman she is. She's very active. She's very energetic. E ai lo na malo se fai ai le tu ai nga wengo le watu e avela no tama sau al watu sau. O no fa le mo ma fa ai lo wa loto. O le tele ia o to mai, o le tele ia o taleni, o le tele ia o me alofa o tu ina le nei uso. E ui ala ina le yaisa mato mafutanga lai lately. Wa umi ke le make le koe mafuka mamalia. E le mawhaina ngalo lango le toto. O ani winga le leo malia, tal tonu leilo loto. E mo le mawina le toa tele o tatou e maise. O i nei lana i kālesia. Ya Malia, ele te langona mai Malia tala nei. But I thank God for you. Whaftai la tua o na oe. Whaftai o na o ngā wenga le leile. Fo e moli mawina le nei a fiafi. E moli mawaile a ingo a rona to onua. O se teine, ma o se tina, e ai manuia o le atua. Le nei a fiafi, ia uli masao le aso le uso. Tato, avato le soifua ma le ola le na aso wa tofa ina. Ia whao ngā ai ni mea le lei. O ni tautua le lei. Ma ni tautua e vi ia ai le atua. Sa tautua ai le uso ia ngā ria ma lia lau malanga. A ta loka fwesho. Tau ako ia Leafa. Ia. Vi ia le atua o le ae ta talo. E ui ai na le se wa ai ai ma le tala noa. Ala ia le Facebook e loa mai le tele o mea lo tutupu. Manuia lau malanga. Tau e le uso Malia. Ia saunia, sa wawa noa le lei, ia whapena, na muli atu au ngā ruenga le lei uma, e vi ia e le to manuia tātou whapota tonga, manuia lana au auna e le tamau le whale, ono Yesu, amene. Tu lau, tu lo foi lau, tau tala ni tu la fiafi. Manatu e, ia nei wheselingia foi le tu la yatu. O lo ngoau a whakas, ngau pule malanga mai, tua i tofi toala, o le a inga o le tina o Maria. A vea e lo whatau waa, whaima, sui o le mātou a inga. Le ana mātou malanga mai ma le mātou tina matua to e pau ale o le uso o le mātou tina. Ia e whaingatau, le mawhai ona ono tūlanga o ngasi le tina. Nea whiawhi, mua ona silevi inga ma le whaftai tāpa au langi. A wāsa a tātou vāo ese, au le newa tātou fui whatasi le lofa ma le anga lei o le tāpa au langi. Ia ono le whamoe moe le tua whine lea. E vea ailo leo whatau waa. Ia, whai foi ma se sui o le. A inga o tupu. Mau. A al tua whine. O te fia moli mau. I le teimina mama futai i nei. Ina au malanga mai o te a onga ia tupu ma le afa. Sa vea ia ue whai ma tua ngane o leo tu mai tai o Malia, Matalima, ia ma tailo sita. Ia matai matua ia peka. E au whai mauso mika ia matamale o pasidiu. Ia, ese le maa nei o le mawhitanga. Malia ia o modi mau nei tu la fiafi. O le nei tamaita. O se tangata e loto moholana. Ai ai se whawhitauti. Ia, Italia Malia le ata. Pe tu lai foi. O na alu le whaatino na tiute, mana matafa ioi. Sao le ala sau nuanga o taitai o sau ninga le neitu la fiafi. Na iai, yo mawhau whaunga e le aise to rua o Maria. Ona,
o Malia, tu ua mai ale a onga, sui o na lava se tulo. Pai mai lo, o aweli na tai whale pate, o aweli o e te penale whale sosoan whapena, mato mafutanga. O ia fo, e se fo iona winga, e file mu, e le ai a se tūlanga fo i le vesi e se a inga ia te ia. E tali a ia i sos whawhita auti. Mato mafutanga i nawai tau, e se le tofi mali. Mai usi tai, Malia i ona mātua. I mātou mātua i nawai tau. Nea whiawhi, ma le mātou sāwali mai, ia e momoli atu alo whaanga. E ui lava, o iai whawhita auli o tātou ainga. Alia, me alo te o whatau wha. Whatou e se atu ai. I le nei tū o le tātou ainga ia tau tau uso mo tū whawhine. E le mawhai o na ngalo a whia i se na wau. O ani whawhita auli o le o langa le nei. Ia, e tū amasu e le whamalama ma titilo mai. Ia te o tau o uso mo tū whawhine o le aini o tau mātua. Ai o lo mātua nofo mai le ainga ma le tina matua ia se lepa. Ia mai se wheo tū whawhine ma uso. Ia mātou te alo lofa tele ia te o tau. O ani o mātou whaale tonu ma ni o mātou se i le mātou no nofo ai le tātou ainga i tua. Whamangalo so vai vai. Whamangalo fo se vai vai o le tina matua. Tū whawhine ma uso. O le ainga e whaavavau ainga. E le mawhai ma se sere na uku. Nea whiawhi, tō whine a matalima, o uso ia paselio, ma se yuri mika, tō whine a sita ma peka, mai se whoreta mai a tauru papa, o ani o mātou whale tonu. O a whone o mātou se, ia a vea, le malanga mali. Ia, e whawhoa i ni whawhita uni o le tātou ai. Aru ia malia, ma ni whale tonu o le tātou ai. Ai fotua i mai ni malama ia wale a ngai o tātou ai ngai mana. Manuhia la malanga malia ia maua so no whanga i le langa. Ia o le mātou tala lea ia manu e tele le ia fiafi. Manuhia foi ia whai o le a tua malfua ma tala le fileri ia matatou tau mawai. Ia o alolo ia i le mātou i o le mangao le maa whalawe au so fua mle ola. Toi foi atu i meolo au mawai. Tu mau pēr file mu o le li le tātou mawhitanga. So i fua. E le leile atua. Tai mi uma e le leile atua. O le tula ima le nganga whaloalo, whatulou le pio Yesu ilo na pio anga. Whatulou fo i le pa ia ma le mamalu. Ua o whanga poto i le nei aso. I le amataina o fo e toe sauninga o le uso i a Malia. Whamalululo tau a inga. Tula i lava ma le nganga e tumu le whaaloalo. Mo lātou ele o sila fia lo nei whaatau waa, o a ua so se fina whaapu e niko. O se wo mamae i le eusolea. E malama fo i alo le awhatanu ma tupu. I lo maa ua lea so tanga. O Malia, mai longa o langa akua. E mau la o fale. Ai wa lua i le soifuanga. Ua whaila o tau lua se tu lo. Ia ai sau lava. O mātou whanau. E iaila o tuanga ne tupu langa le leima Malia. Sala o ngai whalwha. Ale mewa tupu, ma te lea tupu langa ma lea teine. Ai e whaasoa i o na langona. E au mai fo i se langona e kake whaasoa koe fo i soka vai vai.
Ia, ke loanga o alo a kupu male awhai, e malama le lei le kulanga. E lua mesu e Malia, e misi lo mai, fale o sose, anu au kape pa ke lunga lai ai. Ia wanga ka mafusu ia, o tanu, o kisangu, e maraka mikikile o siaki. E fiu a kuli Malia ia ka makia konu e o. Ai a kuli la siaki. Pak koe ke koe le sa foi mela le u. Au ka fai folo mako fai. Ele e alu ka mikiki. E ngofo a se la ku Malia. Ka lo fai. Fai mai le kala e kukusa le kala e lua lo ki ngā Malia. Ko i kiki su engi kala i lua nguku se kulou le. Man pa ia o le. O lo afio ye sumba pele pa ia lau kele o kako mafta. Ko i kiki su engi kala i lua nguku. Fai ka kala. O ke bake aku foi o le fale au vaenga ia. O le kala foi ngā akupu. Fai ka kala. O le lau mea ma fai ka kala. E aka le mu mo ka whapea ifu. Anga ma fai ka kala. O masau fai lang vale ngu. Anga ma ke le fai en kala. Fai ama ua kala. Fai ma ua wo. Fai ma kala le makanganga o lesi. Pawanga. E ma ke le fia fai ngi kala ngis kang haka. I ke leo me whaso mai enge yuso. Ia salango ngā lo ka whaangongo. Ia e ngā wā ia lua ilma maftanga. Ma fuka lam ko maka. Ma vai lo. Wa ule ko e alu iai. Sa au kalangoa foi ke minga wa o loa le mata upu ya la ua. Ele e se ya sose. Ai o au. E fai mai kala lonkinga. O sose fai le ko lua. Ai e ka muli fua o he or kinkiki. Yes. Sa e fai lo ko lua. Se tu lo. Ai ke le kai o fa valvalea i siskulanga. E ku ua i le loto fai talia o Malia. Na ke lo inga ianga uo iai. Kau al mama kanganga paula, malava le mo maua. Ai makele fai kalang karaka. Ia walua in maftanga, wang wafolola ua. Ia o inga luanga fa pe ai maua. Ioi. Paula wala o nganga i fafkai. Ke le o langa fa so. O le mafuanga foi le ngonga kausia ai ia lau kama. La ingi usila ke mingei. O ia o le kard mara lau kinki. I ol mama ftanga le, mama ftanga vavalaka le. Sa on kausi a o foi ngo walo wi sa pisingis. Pongi fon kanga fale ma lo po fea. E ma fai nga vangoa e tu ia ila utama. I oi. Io ka ke sa vange le fiafi male. Mama ma faka ele te kulo me uma. Ia ole o lau piki nga piki mai ia ile kanga. Se kanga kai mafanga fanga mama fkanga. Se kanga kai whasoa mai a kia upe a uwika i lo ko rua se kurou vange. Ia nga kasi ala ukala, ma whau po le a sou lumanga. Ku umai o whawhikauri o ke kango foi a uia hendo o whawhikauri. Ai eser ke leo langa whasoa malonga lofa sa whapenga. Nga kakala mai foi langa ato pona po. E ka ke kau mawhai e ka e moa soka. Ma losi ma fakele inga foi se mei loka ma fau. A wale ka ko sa valinga o ka fukuria ngei. Ia o nga whaamu kaile o sa ukala. Mo le sila fia e iei la uo e lelei e iei foi la uo e lelei. O se uo lelei, o se uo mamai, o se uo e fau kua mai. Ia tau ia nga e aluso. E ka ngu aku le pōlenga mako uo ai. Pa malo si ala o loko ke fia koe wa ai ele kengi. Ma ki aku fal mai. Sa o kalangoa ia lai moni mau peka. Sa o kalangoa ku ia Malia moni mau foi le uso ia langi o tai fono ma tanga tina. Ia ma le uso ia Catalina ma ko ia nga mako wo. Se moli se alofa anga o le fai pes. Ai se moli se alofa anga o le divine mercy mo ia. Ta mako kan fai mako ke fai loku i lo ko ainga i ai peka iange i o koe avele uso ia pia sa lai long mako koe fa au le mako malanga ia pia.
Sa uwa ai malo walofa. Sa malingi au ka loi maka mo ka whapea Malia. Ia iai le file mu o le ali i lau loko. Whaangalo lo ainga, whaangalo fukia walu. Alu e kali fia le bala ahua le ali i a oe. Tali ma le anganga whaaftai. Le arwhinga ngalo le ali i a oe malo mai. Kali ma le fia. I le pō lea. Ni au mo asio ka mawhanga ngā waka o aku iai ai. Malamal ka hea o ai koe alu waku le wai ale si walu. Whafkai waka o iai mo koe whako wha iai aka kele i alwesi. Ia sawia ngā e alu manguia lau malanga. Kele o lou sao le kongo le au whai pese. Lou sao kongo le mawhtanga tina. Lou sao ko kongo le ngei e ka le sia. I le tausingo le whanau Maria. Ia a kongo ele. Ele au ole langi se kahui mo oe. Alo mai se au ka makausi o Loria. Ia lo momoni meo ngā lo whaanga mo oe. O ke alofa pea mo oe uso. Sau ngā e alu. O ke leka ua oe sa ua o ke kau oe o le uso. Le anga o Malia o le piku lima elon kau sanga whaanga. A o au o le ongo iba. Te vai ke leo le maaba. Ai lema whai e sau alge kinkiki a. Ia ai ongo langa whai unga lava ngā whai longa loko fuke ifo. Ia kako whafkai e le ali. A waku le ali le ngangol whaftai. Ia manguia kele le whai ngā malanga. I le paia foi o le ainga ngā lua. A e ola sa ufakau waa. Ma le nganga whaaloalo whaftai. Ia, ta tonu wa vela fala le. Ai ngo le tu le nei tu la. Ai lo wava malo fa lo tu la i tuai. Ya amata mai lava i tia ma pupue. Sei pa ia tu planga. Ya i ma tau nei. Ia se faisa o mo le mapupu ia o lo ngo te ramo. Le afa sefo ia o se utina ia folola atonio. Ia o le tausonga leo Malia. Ia no nofo lava pe faisa mo le mau. Ona o langa lea sa o wola mai ai o la ofa pesi. Mai pau fa le me i vei maka o Malia. Ia uli nei e tula i atu. O le ala no fa pe o la sa fa fa to senga. Ia o le avea ia o e fai masui o se yuri mika. Ia i maua nei e fai mati Apollo se o mato ainga. Ia e mato feola fatasi pe o na moli mau ia na i mati si o talo. Ia o le feua wa ia tusuro le tino ia i menga, i iona. Ia ma lea foli tu o le ainga i na i o tina ia. O fatua o matu moli mau. O le olanga atoa sa mato. Fai Malia ma ta iala suru o mato. Se o matu ainga o na o ia la vai ese mai ai. Ia o la o moli maula ele nei tu la. Ia fato e se atu ia te oe le tina. Talitonu o naua ta oto ia la le tino. Au le so i fua la le nganga. O le talo whaftai mo me uma. Whaftai fo i whautuanga mati mai inga sa. Whapena ona whenga i aise o matu a inga e. Ele o po mala ele po se lilo. I se o matu fo i a inga olo tina fo i ostangata matu a i over whaamuta. A whai ma whaafita ui o se o matu a inga. Ia o maari e whautua i a matu. Ia o le mori eile. Lau whaafitai tele. Te tonu lava o le ola lo nanganga o le tula i mai. Ai whaafitai mo mea uma lava. Le ua. Tofu tangata malona inga malona whaasiman. Ai le mo whaina tua ia so stai mi lava tua tu lotu. Ia o le ingunga mea po ala e whai o si umoa i o. A o
tai lava tai wai Malia ma o ti Apollo le ai ma o ma se uso le se mika sa umori ma ona wa ye tu le mala o se o tinane ya fatto se ngar mele la fai ya fatto se atu ma lo nganga ma wala ya te o Malia se o tina fa tai lava le wo ma ya foi o ma tu ya fai lava o ma sulu wa ma ma tu mata yo ma wo foi fa ma yanga le tu ta lo ya ala ya ma tu uma lava ai mai se o na yo antes ya ma le ma se o ai ya ole tala mu le ola mo ma Malia ya la fa ya tala panta na le na tau fa tasi ma le fa ola fa mo le ola mana tua mai ma ua i lo ma o ia pe ta lu lo o sanga tu mal ia fa manu ia tele lava le tua se o tato e kalesia ile e tale sa winga le tamama tanga luenga ia a meso le fiona le te akono tato ma futa ia mala pa fai pese a le o e nei so ia fa manu ia tele le tua e tois toi taini toi tu lao le nei ia fifi ia ai ia ma ia bea o ia fa tai tele Ia malo lava le ono sai. Lava palele pa ia mawalunga le tatou au fia ua poto le nei a fiafi. Ia e tonu wha moe ia o le lasi mo le mau fo i lea. Ia mo le nei tu la le fiafi walau atua iuso, tua ngane. Matou taitu o lua ma matou whanau. O Malia. Pa mo le asu mai mtala mai tau au lunga i nei. Ia o le la alasi a tātou. Ia e whaatulou le a whio Iesu lo no whanga pa ia. Ia whaatulou so mātou tūla i atu. Whaatulou fo i le pa ia man mamalua o poto mal nei tūla le piafi. Ia ona o le molu mawina o le sauninga whale ainga o Malia. Ia e tu atu le wanoa le whanau. O whanau ne tu atu i, o whanau uma Malia na tausi. O amata o whanau, ia e pule ia Malia. Ia o aile e fia whaisa na tala o atu, paune o tatou tala, le nis tatou tala e whaila stoki. Ia o na wha solo mai lola ia mwhai, o tatou muli mau malanganga wha aloalo wha whatai. Ia. O paune o paserio. O le ngoa le e fai ngoa ia o e Malia. Ma o au fo le o au e tamo matarima. O au lo na wha. O le ulu matua o Malia. Wa usa tausi mai la wa e Malia. Ile o pepe.
ai le I whanau fo I mai. Sa tausi lewa o Malia. Ai wa maua loa mai. Au mai loa ui I le afa matupu. Io ala fe awa Malia e vili mai e ia makali mo ke aluaku. O ke alua ai fai mai langkal. Pa kali se pas. E lua lo mingu ke kuku ai lumare. Le wala le se pas ia ula alo. Mu king yo la ula. Ongolo unga ngukai. Io la ku umanga fai fe awa Malia langa vili mai. Pol mo anga le vau, salango le pala au. Ke la a. Ora me whawhikai ei. Kai a Malia lo kau singoa. Whawhikai foi ua. Ma whainga o kau sia o I lau ma. O Malia e saulo I li whale ua ngasu. Ia ua le kuku le lei foi kupu maanga. Mo peo lewa ai kupu maanga se leo vanga le la. Sau e loka la ua. Ka kere koe wa ai ako o kango se kere fongu. O se oso I kongo le poku. Me ai nga o kua le mukuka. Me angai misia ia. Se o ki ngā o Malia. O le kemi nga maa I Malia. Kemi le ngau mai I. O le ala ule la vai fea, kemi ke maanga wa mai. E wala au makuro Malia kera. O what? Na se koa ngai, au risi vai asonga, ngā loi Malia. Sao inga lo kau sima. Sao kau sima ia ngoa. Ki ngā lo le la walo ia moi. Sao ongo sa ia. Mo le ale kemi e moi ai. Kemi foi ngau ke moi. Ai ngā ao le asu. Asa. O mawhiala. Ngo foi runga mili le vai. Lomi. Mili le pākua. Kapili. Kira I whaki ai. Sa o kausi peronga kausi a. A o la songa fua sa. Sa o la koe e wakulanga I puai. Ai musu mai a. Siaki. Na o kakalo I le ali I whamalo loa. Wawe whenga kou mapu. Ia whairo lang kakalo. Mala sorua. Kene kari kongu kalanga. Nga vili mai whanema. E meo Malia wala. Kene ngofo. Sa wa whākuri taxi. Mo pei au ngi au kāwati. Kam whai au ke o oi. Si au ki ngā. Ai uile. Malia. Amanga lo meng so le whalongo. Ngai alu ai e whaukua mai la wala upia. Ale au ke o ngā. Ia sau ia inga eat. Manguia lo malanga. Kakalo mai masiau kama. Siau kama makua ia elo ngalua I maya. Malanga whawhikai. O te tai o pole mātai tai o na siap noa whaaga.
tu ina mai se matu ainga. Matu te malua wina ili. Sei fuanga mali. Wow. O mali apa sendiri apa? Bawa ufo elo ingoli. Tingali o mangi. O se tina fa ngon tao no no. Pe ona tao mal ma sama huat. Ele tu le bai. Pe ama tu pa ayat bo sa mai fa. O se tanga tele mana ngasi sumi. O se tanga ta fa tu feeling. Ha o se tanga tele le lo tamo la lo mai lo fa. Ma tu tamo fai la ba fa pe ia. Mata i hoi mata whātanga an sau ni leli. Tata te whāta simane e pe mwale ni o langa. Ai oi mawhtanga e ni whai ono. Nā ngalo. E a vea ai au masui whāna o paserio. O hao whaelona lua sio matu te mā. Mata te mole atu whautai e ki oi. E te nā pili. O no ngaluenga. O whautuanga lei whaisa. Hawa o i matu whana. Mata te nisia oi. I teimi umanawa. Mata te whaangana o te kāpui oi. O le amata o le te whaalongo i lo leo. Ma o le ingoa lava le wha ingoa i mātu. O sisi. Sisi tahe me la pisi lea. Ma le leo lava. E le mu. Taro lava na matu mafuta mai maani e le iu lava sana ni mai e te mātou. Ina o le tala lava. E mamoli atu e lo mata patai. I le te mawhai atu mata. Mo le tatu mawhtanga. E le ngata lea mai a. Mata te alofa pia mo o lua. E le ngata lea mai. Sawa ina yan. Mata te le tonu. E whawawau a inga. Mata pai nei upu malaka lea ngona te mola. Losa pere iskari so amen. Alo, soifua. Lo vena o lo ingo vena o Christina Fetalainga. Ia o Malia o lo anti.
Ia o Malia se tina alo. Ia o kele I mafuka fo ia ma Malia I kai mium. O ngō kausanga mako o ingu sila. Ia ngā asi kai mianga ua ai ia Malia lua fe suiva. Ia ole whai a kai mga sau whai ai loki ngā ea si mai le. Vai asaleng kia e wili mai ea si mai ia mako. Malia whai a ngā kausia whai a uma. Malo sista lai ki ker kai mianga mako ngō whai I. Malia ngā kausia mako uma. Whafkai a anti mo kausingo mako. Even though we didn't see each other all the time, you were always there for us. Whaftai lava anti mo mea uma. Rest in peace, auntie. Yeah. E le malingi o roi maka. Because wa de vanga umunga o kangi ya maa. Yeah, oa. Oa ore whare kua o se udi re akamika. Ia langa wa te bela whare whala ngā o singa mori maupupua ana uso. Oa e de kai whongo e Malia o singa whakangi. E whongo a o Malia o re uso. Ia, she's very good. Charity. Oka, mea o ma se lau pasengi. Ia, o keiminga, ai a se me whaia, inga o wha kasiwa yaso lo nganwenga. Ma de kasiwa yaso nga. Sa o ko se mai ai, ma ke awa wai pe ma ko sifi ko ngane. Ma un se uli. O le uso ya makadima. O la papa, ia ma le uso ya sita. Ma le uso ya peta. Ia, mga kuala o ko, o Malia. Wa vai alonga leo. A whongola e Malia mako. Pēnā wa. Pengane, e paki o nganima. Pengane peo se au aunga. Ia, Malia. E se me kua o Ia, pēa mai lola i o kala Malia. Pēa langa mankau kala. Ia o au la e whaia na smoothie ala o kengi. Ia o ke anua la whaia na smoothie. Ia, e pei o inga ulo ai. Loa ai lo uso. O lo kwa i fusu a Malia e longa mai. Kwa i marusi a o fusu a Malia e longa mai. Kari kongu fo inga. Ai o se me whaia inga wa o se kengi fo i rea. Wha umi Malia se mako makakama. Au Malia, e whakau ngā Malia. Te ai, ka kongu loko ma o nganga o ngā mō ai kingo ai. Te kaimi pia ki ngā inga Malia i o ngā ki ngā o lo kau apu. I no ngā kua pia ka mga o e mili o ngā vai. Pape ngā. Ia, le isa si o kala meu. A sau ngai Malia di pako whali. Pe sau i a makalima. Kuro ka vale ko maka pakuro ya makalima lo sa Mary Jane yang ale ka mai bui ya wa ko me na fai ya papenga lo nga sa masanga ka nga me fai kalo fai ka ilo pe ko yesa si Malia kan la masa ale mo ngi fa ma ngi na kala o nga okay kali ko lango o Malia
e le skaka kaukala. E le whainga le, whainga le kaukala so o pe a ngana sa wama lo, o ame sa whai. Ia, mala wa alu foi o ia. Ia, wa le isa sila o meri ai. I ma whapika uli ma le, ma le kamalo le a inga. Ia, a alu se uli mika. E lua ko o atu. Ia, awa, e lava, e fai mai, e ke meli no ya Malia. Fai no kua ngangi le, i koe o mai, fai mai, sa isu. A wa e fiu wa ke usai. Ano kangolo ako ya ro ai. Ia, sau foi lá ia le foi, fai fa ko senga ia, fai mai koi. Ma, te dei koe fai. Ma, ke le koe fai ko e pau wa vai. Ole como fai ia, kalo ia o ya me ese. Ke ese pidi ma ki a kolo fea. O se pidi ma ki a kolo le fai. Aso, maso. E olo e sa ola sua fua a pe ola sua fua. Aso lua skofi. Aspalai. Leva ai no kingo sei. Ah. Ia. E pe la ola kana boa funga. Onga ole ma kana mamadia. Ah, eu fa ficar udi. Ah. Eu fa ficar udi de ala inga umeli amadia. Ia. Ai walava foi I, walava foi nga ko e. Ia, uso. Ia mangui ala malanga. Ka te kau I lunga. O aula, ke te maka umia ni moni mangu pe fai o waso. Ia, ile ava mal palo alo lava. Ia mangui ala ko e ngal ko. Paso I fu. Ya. O mona o fatulo le fio Yesu le no fang pa ia, e Palestia. Ya. Asalo fa foi le fio ngai tia kono me fale tua pa ia la silasi, ya wa fia malene fia. Ya tato mon mau fa tasi ia le soifuanga fo ia le uso. Ya Paul fale tua, ya Malia Leafa Toomata Sunu. Ya. Lawa uma tu mon mau fa na Malia. Ya. Mal fale tua se yuri. Ya, mal fale tua la lo se yuri le aki le ngai upia ia se yuri. Ya, ai ole pelle ne ya Malia o tu la ya. Mai lo ola tupua e mafuta Malia. E ki nganga yelo ki nga e fasia Malia. Le kaitaianga nga pole Malia ya kupuma le afa. Ai fasia awa I fautua. Ya ina ua failo ainga, failo fanau. Ese fo ia ya no foanga wa au mawai. Aso uma. Pele vili aku teksa kwa. Wa mai o lo makamai. Wa mai o lo makamai. Alo fa. O io ke lo ai. Mongi o le alo fa Malia. Ele ngata wa wala fa nau ama ko uma. Pe ona mo ni mau fa nau. Kausi uma Malia ia mato fa nau. Ave u ka ya se desa su e fo ai mako fa ngi lai. Mako wo mo fa ngadwenga ia uskengian nge e ngafa manga ya mako fa ngau kausi. Ya o treating ala o Malia. Ele wa so na uso. Wa ola na tama. Ya o taimi wa mafuta fo I ma na fianga ya Toomata. Ngale vili mai ya Malia I ya kupu. Pun me mai kainga. Ya okay la apo ke fa ka se pasu ke alwe ngam. Pun me ba kula fa ine fa isko me ai. Ai o ku o misi a ko ma se fa. Vele le vau. Ke u fa ngua. So soangi fa yang kanga me. Ole o langa le Malia. Ya, o se tangata fo I e faukua ia ke au ke ni uma. Ia te lela le sona o maua.
lo ia ola tupuae pai lo ainga mala whanau ia te le ia le so nao ngawa po maua mai ia i le uso ia po sinafo ia Malia ia ina ua vili atu ia Malia na vili atu o ia wa mat ia e taimi wa le iso na leo ia pas update a wa Malia ia matsunga po ia to matai ilo na mai ia ina ua le treatment mua Malia la so dua ia vili so dolo to matai la stofi famatala o matu ia ia sto na ilo to vala au atu ia o Malia wa to e ave ia no fai atu i simato a inga ia mase fa na ia wa o fia o fia lu i asia ia Malia ia nga ke ile uso lo sa ia mafuta wala va foi dal mama ftanga ina va ia se luona o sa wai ia o te lo te le a ma o te tonu malo o mauti noa ia o le van sa uni Malia ia taimi a tona mai Malia wa fa mana va ina na ngaluenga e ai ma se malingo se lo i mata Malia o le loko kele ia o kengi a pe ona mo le mau ia le faltua o se iuli o le loko kele ia Malia ava ai me Malia o mako whangoa pe mau ke whekangisi e me whekangisi ai fua loko kele loko malo sia ia e pe o ngā winga ngai whaangalonga kāie ia kea lan mamau le mau teno foai teksa ko Malia o isi aso wa laku le kalo divine mercy o isi aso wa laku fa malu si au lo salio ai le ma faiona utu ua o e te mi panga noa ele o loa mato a inga mse fa na o te no a lau lo salio ya o de talo le divine mercy te no a ma o fai ya ana pongi e tu o ele ma o Malia ai o lo yana fa fetai le atua ona o le uso ona o le tina e fautua ia o fa ia yo to walo o to whanau tupulanga ale nuu e oke ia Malia ma ave fautuanga o sanga te whaangalang tā ia o whaftaila le atua o na le uso whaftaila na tausinga o na alo whanavea ia te ia leo wa walu Malia ai o se le sona mo i tātou uma ia o tātou talia tupulanga tātou talia ia soifuanga Malia au o na fautuanga ya awani o tātou whawaiwai, whamalolosi ngā luenga le atua. Malia mau i wharsai asola. Ya, e whanga o Malia. Ai alua ma ave au i whainga keu. O i le sacristy o wharsai ka pēnganga. Le mga o Malia e mesi se mea pēngasu se mea. Na o tau sila fia. Ya o te whaftai i le atua. Ya o na o le uso. Ya na ngā luenga le lei. Ya Malia i aluia oi. Manuia tele lau malanga, ia lo moni mai fo elo whaanga se o whanau. Ia e mai se o ana, ia mo oe. Ia maua fo e te mai atu o mata le lo tele, ia whapea fo ino whaalo, ia male use fo ia eti. Ia o tātou talo le atua, ia i pero na nganga, ia i wha moe moe. O uma nea fiafi ia, e mai se fo ia neiva ia so asau. Ia whaftai tele lawa ilo toa fio mai, ia whaftai tele me matoa wanoa mene. Malo lava le ono sai. Ia e tai tonu na la lava ona faile family service Malia inei. Ia ona i tele ana uo. Ia matangata e lolofa ia te ia mo mātou a inga na lai ona au mai. Ia ele ila se mea tātou te pole i whaapewa le wa umi. Ia toi paua ia o tātou mōli mau. Vale alofa mo ia. Ia ona sawe lo ia te oto ilo na tunga mau. Ai whatu loa so mātou tūla i atu. Ia e ala fo ile moli mauina le uso. O Malia whanau mai le so walu siwa fitu ono. Ia lena whaamana vai le atuolana. Ana ngaluenga le aso luasfulu o me luafe luasfulu ma le lima. O le matuala Malia le iai. Fasfulu walu tau sanga. Se fulu tasi maasina ma le lua se fulu aso. Ai matou wala lo ma le uso. O le olanga o Malia e pe ona moli mau le uso. Na o langa na e o mato matua o ke Malia o ke whaasolo atoa o aula a vala au mi Malia le tenu fono foi luma fal tele mato mo la mai ka yang molma ya nga ke la kuro ke mo wolo kal fal wolo ko aso se mi ki moya
Ia, wisa o pea o ia pule ia mākua, ala ima ko mākua. Ia, laku lo malola, o ke loa. O ngā winga ngā, whapea mātou e leanga Malia. Ia mātou i na winga whapea nai lona talavou e leanga. Ia, alua il mātou mawhtanga. Pai mātou taitu o lua. Pai mātou taitu o lua. O le fisi rā lea Malia le kua kuiro kuka makak. Mano nofo Malia. O ka ke loa le whaasanga mai pā o ia tea. Ai se mea ia o sa ia le. Ai o le po mai pā o. Ka kua. Ka o kua ke usu me lea o ngā o le la. Vā o sa ia mi o Malia. E a whamai. Ale ngo fau ma kua wale o ke Malia. Pea long ko o lua le o ke mai. Yang ka ongo sa i wha. Ia ongo sa i ke lo isi usu. E whape nganga ia o e kere māsangi ai. Paua o ngā ia winga. Ia ka halu lea o ngā o mawal ma whanau. Ia whai mai pāo. Ka kua kua makamiki. O ka ngaka leo Malia. Ia o wha ai mongi ale alofa le usu. Mongi ale alofa i. Ko pāo o ngā ia. Se uke whape ngai pāo o ngā ia o e. O ke le fia alu kuai mamau. O ke fia moe lea o ngā. Hai ono sa. A o le kausinga Malia o matu whanau. Oka, se lau pasengi. E le whaapea Malia, e le mga o Malia e kaui. E le mana o Malia e whaapea mai. A mga le ingol vai aso, a mengi kupe whai e le kai la ngona whaapea na se leo Malia. E whai fia tau singa o matou mātua. Whai fia tau singa o matou whanau. A matou le la vavā. E ana Malia. E ana Malia, la e mako ngofo e whai. O lan tau tuara na le whai i le ka le sia, le mawhtanga tina. Ai mai se lona o langa tala bau sa whanau Maria. E su e ama, alo sa singa kai po ia. Ia ale o silo makua o paula makakaringa e ai. Ia o ngā ukare whalo so se wo o iai. Ia o la iski lo makusike o makalenga la le kua i o e alu e ai. Sia ai lo Maria se vale kuro i alo lo whai tangata. Ai sa le isenga luenga a whale tua sa ieli nā teini. Awa Maria e amaka a le lavalo Maria wanga karpiko le bielenga. E sa wa ia whalenga luenga ala tau o whanau Maria. Ka amilo e o le kua i ka penganga. Sa ulo tutonu i. E kuli mai ia se sa wesui. E ala ku. Lua e kolua munga ka ngā mea e kofu akumaka. O e le mga o Maria ska mai pisi o le i o le farisa. O le ofu pātele. E le kai maha. Ala kulola ia ai koma. Alulua. O kangi ulo vai vela e kakafu. E le la va aina na ngalu venga ngā. E o ke lau ki ngā. E ke mai e ke fia maa losi. Ala e whai ngungu e nguki le mua i aere vai vela lea ka ngā mea o le farisa. Tinga ina se fale tua sa e ngei. Ele ki ngā inga wai umalo se piki ka uli. E fia yana ia langa luenga. Ia olona winga le leina o Malia le matou. Ilona ia talavou. Ia olana fo ia lea o le matou tau. Le tau pou sama. E no fo ai tau si matou inga. E tau te lo te minan ua mafuta i matou mata. Ave mako ainga koe a fioki. Poi wo sau le ko fingo sau fo ia stoi inau o le uso matou anko. Pe ala wo ki Malia. Fa mai amai le fai ponga Malia fai le mamon. Amai saulo anti o mal. Amai le fai ponga Malia fai le metis. Pe wale ai se me lo matou ainga. Ono lea o Malia nei alu filufi alu fea alu. Le tau tu ale ai se leo. Pe wa le wanga ngao le ia se langona o matuanga sa ma natu fa mo lunga tene le ale fa ipo le e alu tala fina ngalo le tua i le tapo sa ia peita e se o tatu langona ia male langona Malia o lana fa iunga ia e pule ia na ia sa wa ilo matu ainga kalo fai o ta ape nei uso ana o mato
Ai na mātou ai nofo i ai la, nofo au i. Wale isi se sau. I ngā se o kama i mai. Kango mai loka ulua e mai. Ulua. Sau. Kalima. Amu ia oko. Laka mali fale sa. Ke mama o ngā mo ale se ka avale ke sa vali mele lo. Ave kama ki le lo. Oh, i le lo. Ia sau. Ia fai mele akala. O ke mai a se iuli. Bada isi se sau. E longo fia. E longo fia ia. E longo fia sau ia Malia e. O le nyanga kala fo. Lo ngaka le lumar kunga mau. O il mako fare ala ke fo o ya lola. Ah sau lo fa. Oi, wal fa le po sau fo Malia. Sau ia fai lo manis. Ai ale nyanga niu se sau mai ya. Sau lo fa sa o kulo o fa lo lola ia fai ya mako kala ngale aka. Ya. Tavita tausi elo nama. Ai lua va yaso, maso lua. Ya le sa tausi ele ma e Malia. Sa le la baba. Sa fia momoi. Ai sa ngalo mana me. E fai mai te fia ale lua i le tasi le vaveao e vinga mai ai. Te fia inu ski la moli ka ke kua ka alu fai e fia ingu. E fia aise fua moa e fia aise. So se e ka kele la valo ka fia mo e ka ke alu ai malama lo tau mau ina fai mai. Alu lo e moi. Alu lo e moi. Ola o moi ngai ke fia moi. Ola o moi ngai ke fia moi. Ai ale mele wale na va venal. Ola to tele alu. Ole alo fa ya mato ya e se fo esto ino to matam. Ya e tinga e matuitui le malanga le malima le oti. Ya e fa le loto ona le hipsa ni mele anga le atua. Ya e se fo yo. Ya ole alo fa ya Maya. Ya le ainga lo tina uso lo tina. Ya la se mete manawa ya. Na tala no mai lea. Nia. E ke pole lau kama. Ngan kasi lau kama e mo yo lau whanau. Ama tau whanau. Ya. Tamalo manava. E o te popole. Ya. Tu mai lofa atu tuanga yo uso mo tuangani. O lofa mai ia le afa paselio. Mai se fo se au whanau. Na e polonga ai. Ya. Alofa mai pe mo oe. Kamisia o le mafutanga. Nei tu la matou te whamalulu watu lupa i o tatou e kalesia. Mafutanga tina. Te au whai pese. Ma tingana mai Malia leise leo e sa whai a Malia ia ngā pese. Pau al mea Malia mana oi o le sau e awai ili au whai pese ai wa le lango na lava so na leo. Ia lai lo Malia e whenga luenga lau whanau a tangoa mono mai se futa la whai mai. Ale whai e lau le stala whai. O le ai fu ilo ia se futa la whai mai. Tango e ave. Sa talia ma le o le na loto alofa ia malona na ina yo to anga me le loto ai pesi mato fa malulu wat mato fa to ese atu o le ha se au nanga Malia wale wale solo titi wale ya ulo pal ato e kalesia mai tu ainga mato fa malulu fa manga lo leso watu elo to te la feita ya Malia lantala noa
pā mai a le tala. Ia na pau ana e uma ma uma fo. Mātou whaatu ese atu. Ia whaamangalo le uso. Ia Toomata. Me se fo iyo. Eki. Pe fo iyo si au whanau. Tō malanga mau mai ono le tō holofe a Malia. O le ase tau tua Malia. Pa o papa la tau sisila. Le whaatinoa ono tiute. Ia sana tau tala ua. Wa sopoloa. Mātou whaatu ese atu whaamangalo Malia. Whaamangalo so na mai vainga. Ia ile tō mafutanga. Ia le ainga lo mātou tina. Pangale ua. Mātou whaamalulu atu. Ia ona le. Le au mai i o le. Ngase o tatou ainga. Ia wailoa umai e le au fia masa mua o le. E alu le laivi lunga le. Ia o le ile ngase o tatou ainga. Ia ai pangalea. Ia walaki o le saol ko maki. Wa saol me ko wanga i mai le aso Malia. Ia whaatulo e so matou tina matua ele. So matou whaamaua lunga o so matou. Ia ai whawhetai. Whawhetau atou au wala mai a Malia. Ia ai le whapeo so matou. Sesi matou langona matou te whaamaluru atu. A suaso tua i maluku enga. Ia iso ele a fia fo Malia so matou langona. Wa Malia na te whai mai fi le mu ia. Ia una o ta o mea ne o ainga. Ia ele whai ngofie. Se nauna watu ele se wha amawalunga po se situ. Ia ale whai mea tonu ma lea mi o tonu a lea tua. Ma le no nofo le leo na tangata. Ia e anga ia iluma le manui o ainga. Matou malulu atu lea se lepa. A me se usol matou tina. Ia ma whanau. Ia e staimi tātou wheloa, ia e whaftai o tau langona alofa ia Malia. Ma mātou whanau atupu ia walai o na tau wasa mau mai. Ia a ole atua e sidafia mea uma, sidafia le loto. Ia, pa ia mawalunga si o tātou a fio anga, e mai se uo mapa anga. A Malia, ia, e nasa mātou tala, pa malulu watu. Ae, tafi mala whainga malanga leu so lia, ia e alu maloloto malie. Le asa matou tausi, o le asa matou au nanga, o le asa matou whaaletonu. Ia alu maawatu ia na me uma. Ai, asi mai pia ia matou ia se uma wate lona e ola lo wanganga. Tau te mafuta pia ma eva ai mai meo lo whai tato ainga. Ina se ole te musu mai. Le mea le wale lei, o le mea wale le lei. Ia o mātou tala le nei tūla le afiafi wha amaluru atu pea ua umi. Ia sa tu lava le avanoa ia i lātou fo i oe fue whai mai. Ia e moli mawina le asole. O le uso. Lia manuia lo malanga. Ia la vavento e mai oe to tolu au aso i o ia mai lo ma oe. Ia ai wha umatuai ma le anganga tu mul wha alo alo. Ia la wha umatu le mātou i le pese lea ia ona. Wha umaile la i o le tātou. O le tātou mafutanga. La ulu pe uale, le mama, te lo whainau pe, le lau pe le uale, lo. Tangai atei, le lau anga saloma. Le tele o sawai. Oi, oi, oi. Ile nei malai. O leo ti fa fuase.
tātou te alofa te le mo e ona suafo Yesu. Amen. Ia, e le tali tonunga o tātou Yesu ui o le nei a fiafi. Ia, le fo ua, fo mai le, peonga le ti a kono e, pai u tātou maafutanga, pale au kerusiano le maafutanga fia. Ia, e ne foi a fiafi e alai, tau ninga fale a inga foi o le tuafine ia Maria. Ia, ai, e fai mātou whamtalanga, mātou te wha leo alea nganga le whaafutai, fai e ia umasui o sa o le nei a inga ia leu, mareu, ma se foi o su le sunga ia Toomata, ia, ma le nā hoi tu o le ainga, ia, ma le a inga a toa o sale u, ia, mātou te mamoli alea nganga le whaafutai, ile ngautou lava on sai, lava papale, ia me se foi o tau moli mau, ia, o le anganga awale nei, o nei tuka inga aso whapenei, e tu fesile a se isi po le ale ta ua o nei mea moli mau. Ia, e au ngā hori soi fuanga lue, o ni mea o ngā tātou teu, ma fifi, ma ave lunga le whatawhai taulanga, e whai ma taulanga. O ani mea o whale tonu, ia, nāia o ai tātou, ia o tātou iei le nila lo langi le tū mau. Ia me si fōle tātou sawaringa, wal tātou i unga umalea, tātou te o ai le, langa o le ala lea, umana tā pena e lea tua, ia, a wale tātou mafutanga maia, ia tātou a inga le ola e whaavavau, mele mo moli alo mātou nganga le whaafutai, ia uku whala ei au, ia me se foi o moli mau le nei aso, mātou mo moli le nganga le whaafutai, nga mai an whae o tātou sauninga e le fionga te a kono, e te talo atu ma le nganga whaaloalo, ia olo o tā pena e sa o le nei a inga, me se foi o sunga e a Toomata, ma i la tau le mātou a inga, wā umole toi sauninga o amatalia hoi o sauninga o toi sauninga o Maria lunga o whangai le sauninga si tau mawhutanga māmo i tātou uma, ia e tali alo ai, ia wālu hoi le aso. Ia o le mātou whamatalanga lea, le tātou talo whai whātasi, ia le leile a tue whaul whale Maria lo na tātou a inga le ola e whaavavau, wha mawhana ina i tātou umalawa, ia tātou talo o Maria nei, o tātou tai au, ma le anganga e tumu le whaaloalo, whaafutai. Ia se tu fatasi o tu au pati mai. Fai loa ai fo'i le anganga fia ma le anganga whaafutai. Ina ua tau manuia whaiva ma tiuti o le nei aso. Mo moli le anganga whaafutai mo i la tou sa whapenao na moli mawina. E ala le saafi whaasoa ma le tala. Ngā luenga le leia le nei au auna. Ia o le nei tina. Ia e moni au. O stina sa whapenao na tau tua pea i le whatinoina o lona walawina whale o leo mā moe le lei. E ua whaalafu le auro, ua liua le auro le lei, ua sasaina maapaia i tulu inga o ala uma, o tamapele a siona e tutusa ma le auro le lei. E ua whatawina i la tau mawhangu o mea, ua whaia lima o le whaipu o mea. Ma lo whaftahi mo le nei tau awhiafi. Tātou sisi le fuan man malo ke riso e whai wina ai le tātou sauninga whare a inga i le suaforta mā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Vi inga o le atua tātou pese ai.
ia manuia, le malanga atu ma whaalaulau e le atua, pe au o le ala, a o moli atu le sa o lana au auna, e a whionga i le whaletua, ia i le whanga ena, ia i ulu matotua. Sia ua lofa Maria, ua tumu oi Garcia, ua ia te oi le ali, o manuia oi fine uma, mo manuia oi Yesu le fua o lo wadu. Maria pa ia e le tinao le tua, ia e tāru sia i mātou tangata angasala, i ona po nei ma le tu aso le mātou oti, amen. I le suafa o tamā ma le alu, ma le anganga pa ia, amen.
mai, ele me estava mai. Ele me estava mai. Kami asik kok.